Batanyo putra Batam ka Pina, ciek, ya. Ka sia bana Pina nan kanai hati malam kini, ya. Caliaklah. Kalau di muko ko kami barampek duduak, bah, ya. Ado Bang Anto, Putra Batam, Bang Itek, ado Bang Fairuz. Di balakang tu ado Haji Nono, baduo nyo tu ah, dari Simpang Kapuak. Ado di muko sakali, Yaman namo ko, ya. Abang Aman namo ko. Iko itu Putra Batam, ondeh-ondeh kini ditanyokan. Jo Abang Fairuz panai kanai hati baitu salamo ko. Bara bana Putra Batam ondeh-ondeh indak main. Tampak Bang Fairuz iman rusak juo baitu lah salamo ko. Abang Fairuz. Malu-malu. Iyo, nyak, Bang Fairuz ka muko tu, ya. Ah. Pina. Nah, kalau dek Bang Fairuz ndak jadi masalah, ya. Tapi tolong jalehkan bana status Pina lu jo Bang Yunan. Kami badunsanak, ya. Ayahnyo nan laki-laki, ibu awak nan barusi, ya. Ah, tolong jalehkan bana, ya. Jikok jo Bang Yunan, Abang Fairuz nan dikatokan, indak ado Bang Fairuz ado apo-apo baitu lah salamo ko. Jikok Abang Fairuz lalai sayang, tolong kini jalehkan. Dek Putra Batam, nak iyo pulo lah. Haji Nono, Anto lah manyuruak ditunggak. Indak sarupo surau di lapiak, mawik patang ko, apikan hati Haji Nono, kini nan taragak, tarago kito basuo di siko. Abang Fairuz, ondeh-ondeh, nan rancak tubuah. Abang nak ka mano, ka digambarkan baitu, rasa malam ko. Asa namo Abang Fairuz jo denai tok niang batambuah. Bia nan di rumah, denai caraikan baitu, lah ka jaleh lah. Pak, Putra Batam. Kalau tipak diri Fairuz, ndak jadi masalah bana doh nah. Tapi kalau ndak mamupuak sawah tagan tadi dah, ya. Ko sawah tagan tadi pupuak, ya, tibo manyabik urang ibuk padi pulang. Nah, siko bedo bana, ya. Lanjut, nah. Sawah iko ondeh Abang Fairuz emang sadang tagadai. Tolong dek Abang Fairuz, oi manabuih yo baitu kandak ati ko. Di malam ni Putra Batam Bang Fairuz ka amuah sampai. Dek Abang Fairuz agak ka agak juo beko malam PH kasudahan. Oh. Pina, lai ndak banyak bana tagan dayie doh, yo. Omeh dek maha lo kini ndak tatabuih ni kok, lai ndak banyak tagan dayie. Atau nah, pasan Putra Batam. Jikok nyo itu Putra Batam, ondeh lah ditanyo kini. Bialah denai jo Abang Hop. Atau mangiang. Tolong Datuak jo bicaro, Datuak juo kan raso ka bulu kasok nantinyo, ya. Ya, kalau tanyo Datuak Mangiang, tantu kito tanyo di siriah tanyo nanti. Kito tingkek tanggo urang bulu kasok, kito tapiak bandu urang Sadalamak. Nagari Sadalamak tu, Bang Feroz, ya. Jorongnyo bulu kasok. Ya ndak, ya? Ah, tu. Kok yo lai kalah, iya, ya. Jan agak-agak ajo. Agak urang bulu kasok baliak, ya. Jikok lai Abang Fairuz, onde sabana lai. Lai biaso Bang Fairuz, kini onde mambaok puso. Maju aja nono kan. Biaso bau karimun. Ini puso. Iya, puso. Karimun biaso yang dibawa dari. Iya. Oh, pindah. Kok bajadi pindah jo Bang Fairuz? Bialah Haji Nono manyadiokan tenda baliak, ya. Haji Nono masangkan tenda, Haji Nono lah buka tenda baliak. Bantuak pindah jo laki nan partamo dulu, ya. Kan Haji Nono masangkan tenda dulu. Fairuz. Pina, kalau co itu gagiahnyo, Vin, agak barek dek Bang Fairuz. Baa dek baitu? Yo, bok karimun Bang Fairuz nan pandai luneh. Iya. Kau lebih karimun. Hah? Mana aku tu nak pakai api? Aduh, tu nak takut tu. Mana nak pakai api? Lanjut, nah. Jikok indak pandai Bang Fairuz, onde mambaok